Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz de yerindedir. Ben de kendimi çok iyi ve heyecanlı hissediyorum. Arkadaşlar bugünkü konuğumuz minik ve çok şirin Daki markasına ait bir klavye. Daha öncesinde bu klavyeyi yurt dışından temin edebiliyorduk. Gelme süresi, kargoya bir şey olacak mı, gümrük vesaire böyle problemler hissettiğinizi biliyorum arkadaşlar. Çünkü ben de yani yurt dışından alışveriş yaptığımda böyle durumlarla karşılaşıyordum. Acaba kargoya veya kargo kutusuna bir şey olacak mı? Fakat şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Aşağıda bıraktığım linke giderek bu klavyeyi 3 ya da 5 iş günü içerisinde sipariş verdiğinizde 3 ya da 5 gün içerisinde geldiğini söyleyebilirim. Benim de o şekilde oldu çünkü. Ben bu klavyeyi arkadaşlar uzun zamandır biliyordum ve takip ediyordum ama yurt dışında olduğu için ve maliyetli olduğu için temin edememiştim. Klavyenin incelemesine geçmeden önce kutu tasarımıyla devam etmek istiyorum. Böyle bir maliyetteki klavyenin kutusunu es geçemeyiz. Kutunun arka kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken bir yer oldu. 100 milyon tuş tıklama ömrü olduğunu belirtmişler. Gayet güzel. Diğerleri ben yanlış hatırlamıyorsam eski klavyemde 50-55 milyondu. Bu 100 milyon. Tabi bu klavyelerin tuşlarının ömrünü tüketebilir miyiz bilmiyorum ama yine de tuşların yüksek ömürlü olması bizi mutlu edebiliyor. Gelelim şimdi yan kısma. Burada switch rengimizi bahsetmişler ve ayrıca arkadaşlar bu klavyenin birkaç tane farklı modeli var. Kırmızı switchli olanı var, farklı kırmızı switchli olanı var. Ben ultra sessiz olan kırmızı switch'ini aldım. Ve gerçekten de şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Bunun kırmızı switch, elimde 2 tane daha klavye var. Bunları kıyaslayacağız. Yani düşünebiliyor musunuz? Ultra sessiz ve beni gerçekten çok şaşırttı. Hadi şimdi klavyeyi de kutusundan çıkartalım. Ben daha önce bu şekilde bir tasarımla karşı karşıya gelmemiştim arkadaşlar. Klavye ve dokümanları koruyacak bir tane şeffaf plastik bizleri karşılıyor. İçerisinde şöyle bir tane sticker, doküman. Doküman arkadaşlar İngilizce ve Çince. Şöyle bunu da geçiyorum ve klavye bizleri direkt karşılıyor. Abi bir de bir şey diyeyim mi? Yani bayağı bir heybetli. Şöyle klavyeyi de çıkartayım poşetinden. Şöyle bir gösteriyorum. Önünü arkasını. Arkadaki kısma hemen geldim. Burada bizleri mükemmel şeyler karşılıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan kablomuzu çıkartıyorum. Hatta açayım hızlıca. Kablosunu bile ben çok beğendim. Örgü yapıda beyaz, iki tarafı da korunaklı plastik korumalı. Şöyle bir plastik kelepçesi olan örgü yapıda bir kablo bizleri karşılıyor. Klavyenin kablosu bile bu kadar güzelse diğer kısımları nasıl güzeldir siz düşünün. Şimdi daha bitti mi? Bitmedi. Burada switchleri sökeceğimiz bir aparat geliyor. Bak tuşları demedim, switch dedim. Bak geliyorum. Burada da tuşları sökmemiz için bir tane tuş sökücü aparat yollamışlar. Ve kutunun içinden de bu şekilde tuşlar geliyor arkadaşlar. Bunlar beni çok mutlu ettiğini söyleyebilirim. Şimdi hemen şurayı toparlayalım ve klavyeye gelelim. Gelin klavyeye şöyle bir yakından bakalım arkadaşlar. Klavyenin ön yüzeyi böyle. Bu arada gerçekten çok öyle ağır. Yani bir klavyeye göre, bu şekilde bir küçük klavyeye göre ağır. Hemen şöyle ben zaten hassas tartımı almıştım. Sıfır mısın? Şöyle sıfırlayalım tartımızı. Şöyle koyuyorum. 627 gram. Yani şu an tepe kameram olmadığı için gösteremiyorum ama farklı bir açıda size bunu göstereceğim arkadaşlar. Normalde bu 500 gramın altında olur diye tahmin ediyordum. 627 gram. Klavyenin bağlantı kısmından da bahsetmek istiyorum çünkü FPS oyuncularının en sevdiği özellik olduğunu söyleyebilirim. En yüksek frekans olan 1000 Hz yoklama hızına sahip USB hit kullanılıyor dostlar. Yani klavye giriş sinyalini saniyede 1000 kez bilgisayarınıza sinyal gönderdiğini söyleyebilirim. Ses testi kısmında arkadaşlar 2 tane kırmızı switchli, bir tane de membran klavye ile beraber Daki marka klavyeyi test edeceğiz. Şimdi öncelikle klavyenin
switch'ini şöyle size göstermek istiyorum. Böyle gösterebiliyor muyum? Yakından zaten göstereceğim kamerada eğer gözükmezse. Güncel olarak kullandığım klavye bilgisayarda. Bu da kırmızı switch. Ve Game Booster'dan bir tane daha kırmızı switch. Şimdi gelelim Mebrem klavyeye. Hiçbir şekilde bir şey yok. Ve birazcık kirlidir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hiç temizleme fırsatı olmadı. Ayrıyetten de yaklaşık bir senedir kutusunda duruyor. Tüm standarttaki One 3 mekanik klavyeler çalışırken değiştirilebilir soketlere sahiptir. Kullanıcılar anahtarları sökme zahmetine girmeden anahtarları kolayca yerine takabilir ve çekip çıkarabilir. Bu da onu çok çeşitli mekanik anahtarların keyfini çıkartmak için en verimli seçenek haline geliyor dostlar. Klavyenin malzeme kalitesine de değinmek istiyorum arkadaşlar. PBT malzemeden oluşmakta. PBT malzeme nedir? Hadi hemen hep birlikte ona bakalım. PBT plastik olarak bilinen polibütilen teraftalat polimerlerin polyester ailesinde yer alan yarı kristal termoplastiktir. Peki bunun özellikleri nedir? Yüksek güç, yüksek süreli kullanım sıcaklığı 150 dereceye kadar, daha yüksek sıcaklıkta bile çok iyi sürtünme direnci, aşınma ve benzeri olması gerekiyor bu. İyi hava şartlarına karşı direnç, çevresel stresten çatlamaya karşı dayanıklı bir malzemeden oluştuğunu söylemek istiyorum. Malzeme kalitesi de bu şekildeydi. Ben malzeme kalitesini beğendim. Zaten ses testinde de sizler de anlamışsınızdır. Ayrıca başka bir klavyede görmediğim bir özellikten de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere klavyeden mouse'u kontrol edebiliyorum. Mouse'unuz bozuldu ya da keyfiye klavyeden kontrol etmek istediniz. Ben örneklendirmek olarak not defterinde göstermek istedim. Siz istediğiniz yerde kullanabilirsiniz.
modlar arasında geçiş yaparken kendinize özel makro ayarlaması yaparak klavye kullanımınızı kolaylaştırdığını belirtmek isterim. Ben herhangi bir tuşa ismimi yazdım. Gerisi sizin tercihinize kalmış dostlar. Parlak aydınlatma efektlerine sahip RGB aydınlatmalı klavyenin parlaklığını, hızını ve rengini değiştirin. Kendi stilinizi klavyeye yansıtın. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ürünün linkini açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Bir sonraki inceleme videolarında görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.